Good evenings, everyone. Today I'm going to recite one of my new poems, that is Chere Chotse Akeme. So let's start. Chere Chotse Akeme. Monit akai sopirthe. Aning angthin thang puthekthe. Arje le me-o ta sengve. Mandet ta the. Hi-i thinve. Nangsai jongsi nangkai aphante, nangchikiji ta nang masi de. Sumsi rupha kaprek aphan pute, nangkemang asai la nangchutji. Alam le kedok horpo horlang-e, ta aning arlo dan nokso kere, si chere chot masi kalite. Sungboi dudetji kainang de. Cherok tok pen do nangji puke. Iri ro atumsi bang ipare. Ili ove chuprek chu pule. Kekroi mo pen klemdun paprek tame. Ahokpet acho alam ke. Madu ta chikimo jokji. Monit henlo sopirthe. Rana mason kethekre. Monit henlo sopirthe. Hi ason kehok he. Amena ale aphan ajoine. Akhei arje che-osi aron re. Ilongri longpat adangpi bithe. Pacheho plum plum si ta thek saive. Rongphu rongling chedam chevang me. Atovar damphro ta nonke. Sirung mahar si e ihong che pen kai ke. Okchum phere e si chere chot si akeme. If you like this poem, then don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the bell icons. Do like and share this poem.